Στη Γαλλική Ριβιέρα, κοντά στο Μονακό, μια μικρή παραθαλάσσια πόλη με σχεδόν 30.000 κατοίκους είναι διάσημη επειδή θεωρείται ευρέως πως παράγει τα καλύτερα λεμόνια στον κόσμο. Στην πόλη Μεντών, εκεί που οι Άλπεις συναντούν τα γαλάζια νερά της Μεσογείου, οι κλιματολογικές συνθήκες εδώ και πολλά χρόνια επιτρέπουν την καλλιέργεια λεμονιών, τα οποία απέκτησαν παγκόσμια φήμη και το 18ο αιώνα εξάγονταν στις ΗΠΑ και τη Ρωσία. Κάθε χρόνο η πόλη διοργανώνει ένα εντυπωσιακό φεστιβάλ λεμονιού που προσελκύει χιλιάδες επισκέπτες. Περίτεχνα άρματα φτιαγμένα από λεμόνια και πορτοκάλια, μουσικές παραστάσεις, χορευτικά, μια γιορτή από performers που κυκλοφορούν σε ολόκληρη την πόλη δημιουργούν ένα κλίμα εορταστικό και πολύχρωμο. La fête du citron, c'est 140 tonnes d'agrumes. C'est près de 500 000 fruits qu'il faut placer l'un après l'autre. C'est près de 3000 heures de fruitage sur 2 semaines, donc puisqu'il faut être très rapide pour que les fruits restent, disons, dans les meilleures conditions pendant les 2 semaines de la fête. Voilà, c'est près de 30 000 personnes qui sont présentes sur chaque corso, 250 000 visiteurs sur les 2 semaines de la fête. Τα διάσημα λεμόνια της Μεντών όμως μειώνονται ολοένα και περισσότερο. Μετά τη Γαλλική Επανάσταση, ακυρώθηκαν οι νόμοι που προστάτευαν τη συγκεκριμένη ποικιλία από τον ανταγωνισμό άλλων περιοχών που καλλιεργούν επίσης λεμόνια. Η Γαλλική Ριβιέρα έχει μετατραπεί σε παιδική χαρά των πλουσίων, όπως λένε οι ντόπιοι. Τα πολυτελή ξενοδοχεία και οι βίλες που έχουν χτιστεί εκτοπίζουν σταθερά τους οπορώνες και τις αγροτικές εκτάσεις. Σήμερα, μόνο 56 μικροί παραγωγοί εξακολουθούν να καλλιεργούν τη συγκεκριμένη ποικιλία λεμονιών. Κύριο χαρακτηριστικό τους, σύμφωνα με τους ειδικούς, είναι πως είναι μεγαλύτερα και πιο στρογγυλά από τα συνηθισμένα λεμόνια και έχουν πιο απαλή γεύση. Ένας από τους παραγωγούς, ο Πιέρ Σιαμπό, από αγροτική οικογένεια, έψαχνε μια δουλειά στη δεκαετία του 60 για να συντηρήσει την οικογένειά του. Έσπασε την οικογενειακή παράδοση, ανοίγοντας ένα κατάστημα σιδηρικών για να τα βγάλει πέρα. Τώρα που συνταξιοδοτήθηκε, φροντίζει τον οικογενειακό οπορώνα, έναν από τους τελευταίους εναπομείναντες, σε ένα λόφο με θέα Μεντών. Il faut savoir que mon père ramassait tous les 20 jours une tonne et demie, 200 kilos de citron, tous les 20 jours. Parce que Menton, c'était tout jaune de citron, les vallées, tout de partout que des citronniers. Aujourd'hui, les terrains sont vendus à des promoteurs et vous regardez depuis Menton, il n'y a plus que des immeubles. Tous les immeubles tout le long du côté droit, du côté gauche des routes, il n'y a plus que des immeubles. Il n'y a que sur les collines qui restent encore un peu comme moi du terrain où il y a quelques citronniers. Mais il n'y a pratiquement plus de terrain. Donc un jeune aujourd'hui ne pourrait pas vivre du citron de Menton. Voilà, c'est plus possible. Voilà. Ανάσα στην καλλιέργεια του περίφημου λεμονιού έδωσε το γεγονός πως το προϊόν έλαβε καθεστώς προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης. Début des années 60, l'agriculture à Menton, l'agrumiculture à Menton, c'est fini. Il faudra attendre une quarantaine d'années de plus pour qu'une poignée de passionnés essaie de relancer cette filière en gérant un dossier IGP, en obtenant cette IGP en 2015. Et donc depuis 2015, nous avons vraiment des moyens pour essayer de redéployer cette culture et cette économie. Sans IGP, nous avons un milieu naturel qui est très contraignant, qui génère des coûts de production très élevés et qui ne permettrait pas donc de régénérer, enfin de redéployer une économie viable. Depuis qu'on a l'IGP pour le citron de Menton, il y a énormément de nouveaux projets qui voient le jour. Notamment cette année, il y a le salon de l'agrume qui se fait bientôt en avril. Et on a aussi des visiteurs qui viennent de plusieurs parties du globe pour voir les collections. Η κλιματική αλλαγή έρχεται να προσθεθεί στη λίστα των δυσκολιών που αντιμετωπίζουν οι καλλιεργητές. Vous voyez, là, on a eu 3 ans de sécheresse où les sources n'ont pas débordé. Il y a eu de l'eau. Oui, ça a arrosé un petit peu, mais ça n'a pas rempli les nappes phréatiques. Les sources n'ont pas débordé. C'est la première année depuis 3 ans. Alors, les saisons sont décalées. Avant, on avait l'orage du 15 août. Après, il pleuvait au mois de septembre-octobre. Cette année, il n'y a pas eu de champignons. Pourquoi? Parce qu'à l'automne, il n'a pas plu. Alors, l'automne, il ne pleut pas. L'hiver, il ne pleut pas. Au printemps, non plus. Alors, les saisons sont décalées. Donc, le réchauffement climatique impacte beaucoup. Hein. Voilà. Η Μεντών φημίζεται για τα πολλά εστιατόρια, τα καφέ που προσφέρουν ένα άλλο διάσημο έδεσμα, την τάρτα λεμονιού, αλλά και τα καταστήματα οπορολαχανικών. Επίσης, διοργανώνονται ξεναγήσεις σε οπορώνες για τους τουρίστες, οι οποίοι μαθαίνουν τα μυστικά της παραγωγής λεμονιού και δοκιμάζουν τα ιδιαίτερα αυτά αγροτικά προϊόντα.